ada suara burung picantung. Coba saya cari, mungkin ada sarangnya. Kalau suaranya kayak gitu biasanya itu ada sarangnya, itu nggak jauh dari bunyinya itu. Coba kita cari. Biasanya itu di pohon ini, pohon kelapa yang masih kecil itu, pohon cikal. Kita cari di mana? Ada pohon cikal. Coba turun saja di sini. Oh, ternyata kita menemukannya. Ini dia sarangnya. Coba kita tengok. Ini sarang burung picantungnya kayak gini. Coba kita periksa. Ada dua ini. Lihat pemirsa, 2 ekor anak burung picantung. Kita masukin lagi ke sarangnya karena dia itu masih butuh induknya. Dia itu belum siap terbang dianya. Jadi kita masukin lagi. Ya, seperti ini sarangnya. Ya, terlihat ini bagus ini. Seperti sarang semut, dan itu di atas terdengar suara induknya. Itu pasti. Jadi kalau ada burung picantung bunyinya itu ngebrand kayak gitu, pasti sarangnya itu nggak jauh dari dia itu berbunyi ya. Itulah sedikit informasi tentang burung picantung. Semoga bermanfaat.